pakai 2 box. Itu yang box kecil itu 3W ya, 3W. Cuma subnya kurang rendah kalau buat dangdutan. Gitar bassnya itu untuk nada di nada F kalau nggak salah kurang keluar sini. Untuk mulai dari low-nya enak, sangat cocok buat dangdut. Low-nya pakai 12 in. Pasif, terus mid-low-nya BM. Original USA. Itu pakai 12 in kali 2 ya, itu main 4 ohm. Jadi muternya ya pelan-pelan ya. Yang punya bos Malaysia ya, ini masih belum datang soalnya katanya sih belinya 1 set kanan kiri ya. Low-nya ada 2 box, terus yang arahnya itu yang atasnya ada 4 box per sayap per gantung ya. Satu gantungan itu ada 6 box. Jadi 4 box yang kecil-kecil itu 4 box. Cuma ini yang datang segini, masih ada di perjalanan untuk yang lain. Jadi ya namanya barang apa ya, barang mahal ya pasti enak. Kalau barang mahal gak enak, enaknya ya dibakar. Pokoknya mantap lah. Dari karakternya itu sangat suka saya. Buat dangdut enak, cuma dari subnya itu kurang. Gensetnya pakai genset es krim. Gensetnya pakai es krim. Harusnya dikeluarin aja pakai